Lähen mängin Kras Volendamist, Hollandi klubi. Mängib meistriliigas seal. Sügisel mängime ka EHF Cupi ja lähme ka Valentsiasse treeninglaagrisse. Et kindlasti tuleb mõnusat 2-3 aastat, kui ma seal mängin. Nüüd kevadel võeti mind Amsterdami ülikooli vastu, siis kindlasti tahtsin käsipalliga edasi tegeleda. Ja siis otsisin endale klubi ja sattusin kontakti just selle klubi juhatajaga. Ja siis kutsusid mind sinna katsetele ja ma meeldisin neile ja siis sõlmisime nüüd lepingu. Nad on Hollandi meistriliigas, just see eelmine hooaeg siis jäid teiseks, said finaalis väga napilt ühega pähe. Käisin ise koha peal mängu vaatamas, aga klubi tase on väga kõva, kuna mängivad ka EHF Cupi, mis on ikkagi päris kõrge tasemega kapp. Ja no, seal on mitmeid Hollandi koondise mängijaid ja on ka Serbiast ja Slovakiast ja Norrast mängijaid, et see on tugev klubi kindlasti. Et kindlasti ma tahan tulla tagasi Eestisse oma karjääri lõpetama ja väga tore oleks ka seda teha HC Tallinna ridades.